Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada saudara-saudara semua, kali ini di atas langit ada nampak macam seekor burung merpati yang sedang berdiri. Kami sekarang teungoh cok uroe, nyoe kawasan Malaysia teungoh cok uroe. Rekan, nyoe cukup brat, cukup brat trép uroe, lam trép uroe. Tapi le takalala selama semenjak na corona nyoe berarti keajaiban-keajaiban dan keanehan-keanehan langét mungkin sering takalon. Memang mata uroe memang cerah that, nyoe cot uroe timang. Kejadian cot uroe timang. Nyoe informasi bak uroe nyoe sagai. Cuma awan bernampak merpati yang sedang berdiri tegak. Tapi di depannya, di depan merpati itu seolah-olah hampir mirip lafaz Allah. Oke lah, sekian buat rekan-rekan, terima kasih. Subscribe selalu terus supaya mendapatkan video yang selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.